There is so much Latin that was written by the Romans that it would take a lifetime to read it. But did you know like 1% of the Latin we have is actually from the Romans, and the other 99% are from the medieval period, the Renaissance, and works all the way up to today? Today, I would like to tell you all a story that I personally found pretty freaking funny, written by Poggio Bracciolini, who wrote a work called Facetiae, a Latin joke book essentially. So let's hear the story. We are Latinitas Animi Causa, ubi linguae mortuae vivescunt. And this is Rem Tene, a Latin podcast series made for novice and intermediate learners to use comprehensible input and other research-informed methods to give you the best Latin learning experience possible. We go through the script of this episode twice, so don't go away. Once we go through slowly with words and phrases occasionally defined in English, and then we do the whole thing a second time at a more natural speaking speed and no English definitions, not only to challenge yourself, but to see how much you really understood. So, enough of the talking. Let's get to the story. Ad fabulam. Salvete sodales. Haec series est Rem Tene. Est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas. Et hodie vobis fabulam ridiculam narrare velim. I'd like to tell you all today a funny story, a ridiculous story, a story that makes you laugh. Hodie vobis fabulam ridiculam narrare velim. Fabula ridicula est fabula quae risum movet, which moves laughter, which makes you laugh. Quae risum movet. Haec fabula scripta est ab Italo, cui nomen fuit Poggio Bracciolini. Opus scripsit cui nomen fuit Facetiae. Witticisms, jokes. Facetiae. Fabula quam narraturus sum ex hoc opere venet. Sed non ipsam fabulam legemus, sed formam simplicem quam ipse scripsi. Bene, fabulam legamus. Let's read. Legamus. Ecce vulpes. Vulpes iam multum esurit. Vulpes per campum ambulat et gallinas videt. Eas gallinas capere et consumere vult. Post gallinas est unus gallus. Omnes ad arborem excelsam. Tall, excelsam ambulant. Vulpes iam ad arborem currit. Gallus et gallinae cum vulpem videant arborem ascendunt. Vulpes tamen arborem ascendere non potest. Gallus in excelsa arbore sedet. Tum vulpes galle inquit. Audi visti recentia nuntia. The recent news, the recent announcements, recent messages. Recentia nuntia, cui Gallus respondet, nihil audivi vulpes. Narra, quid sit novi? What's new? Quid sit novi? Vulpes loqui pergit. Continues to speak. Loqui pergit. Fuit concilium, a gathering, a meeting. Concilium omnium animalium. Omnia animalia in locum convenerunt et pacem constituerunt. Establish peace. Pacem constituerunt. Est pax inter omnia animalia. Iam omnes sine timore ambulare possunt. Nulla erit injuria. Injury, anything that hurts you, physically or mentally. Injuria. Nulla erunt insidiae. Ambushes, secret attacks. Insidiae. Descendite igitur. Est tempus hunc diem festum celebrandi. Gallus hoc audit, et campum de arbore prospicit. Quid tu aspicis? Vulpes eum interrogat. Duos cannes video. Cannes huc currunt. Puto eos esurire. Vulpes iam timet, et abire vult. Tempus, inquit, est mihi fugiendi. Of fleeing, to flee. Fugiendi. Cur fugis vulpes? Non est pax constituta inter omnia animalia? Cui respondet vulpes, ita est, mi galle, sed dubito, I doubt, dubito eos hoc nuntium audi visse. Bene,
iterum totam rem dicam celerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam ridiculam narrare velim. Fabula ridicula est fabula quae risum movet. Haec fabula scripta est ab Italo, cui nomen fuit Poggio Bracciolini. Opus scripsit cui nomen fuit Facetiae. Fabula quam narraturus sum ex hoc opere venet, sed non ipsam fabulam legemus, sed formam simplicem, quam ipse scripsi. Bene, fabulam legamus. Ecce vulpes. Vulpes iam multum eis surit. Vulpes per campum ambulat, et gallinas videt. Eas gallinas capere et consumere vult. Post gallinas est unus gallus. Omnes ad arborem excelsam ambulant, vulpes iam ad arborem currit. Gallus et gallinae, cum vulpem videant, arborem ascendunt. Vulpes tamen arborem ascendere non potest. Gallus in excelsa arbore sedet. Tum vulpes, Galle! Inquit, audi visti recanti annuntia? Cui Gallus respondet, nihil audivi, vulpes. Narra, quid sit novi? Vulpes loqui pergit, fuit concilium omnium animalium. Omnia animalia in locum convenerunt et pacem constituerunt. Est pax inter omnia animalia. Iam omnes sine timore ambulare possunt, nulla erit injuria, nullae erunt insidiae. Descendite igitur, est tempus hunc diem festum celebrandi. Gallus hoc audit, et campum de arbore prospicit. Quid tu aspicis? Vulpes eum interrogat. Duos cannes video, cannes huc currunt. Puto eos esurire. Vulpes iam timet, et abire vult. Tempus, inquit, est mihi fugiendi. Cur fugis vulpes? Non est pax constituta inter omnia animalia? Cui respondet vulpes, id est mi Galle, sed dubito eos hoc nuntium audi visse. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicarem. Quid vos risum vobis movit haec fabula? Nobis scribere potestis infra inter commentarios, sed etiam apud situm nostrum habesne lac .com linea inclinats contact. Volumus audire responsa vestra. Scribite nobis. Gratias vobis agimus, quod nos loquentes auditis. Speramus fore ut hoc episodium vobis placuerit. Et si placuit vobis hoc episodion, ecce hoc episodion multum vobis placebit. Curate, ut in proximum aleates et, mementote sodales. Rem tenete, verba sequentur.